Ça fait 2 semaines que j'essaie de te joindre et soudain tu me dis de venir ici ce soir. Tu sais, ma copine Théa. Ouais, je me souviens. C'est celle qui mange ses kebabs n'importe comment. Elle est drôle. Elle est morte dans un accident de voiture. Sabine, je suis... Désolé, je... Tu veux un truc? Hein, je te le paye, t'inquiète. Pas de... Je sais vraiment pas quoi dire, Sab, je... T'en fais pas, hein. C'est des choses qui arrivent, non? Es-tu sûr de vouloir rester avec moi? Alors que je ne sais même pas si je reviendrai vivant. Si je ne devais pas revenir. Me resteras-tu fidèle? Je suis pourtant résigné à mourir. Il me faut donc mettre mes affaires en ordre. Je sais que c'est compliqué. Ce genre de truc. Si t'as besoin de moi, hein, pour le faire passer, tu m'appelles. Je n'ai jamais été un homme de foi. Peut-être parce que je croyais trop en l'homme. Ce n'est donc pas la foi qui me fait tenir, vois-tu, mais ces images émouvantes d'enfants souriants. J'aimerais emporter ce trésor avec moi. Car c'est très sûrement ce qui arrivera. Moi, mes clients, c'est des gens qui sont déjà dedans, tu comprends? Donc j'ai aucun scrupule. Mais je veux pas inciter les gens à faire leur première fois. Et surtout toi, ok? J'en veux plus. Tu comprends ça, Thomas? C'est pour ça que tu m'as demandé de venir, en fait, c'est ça, hein? Tu te dis que ton pote dealer allait t'aider, hein? Diméthyltryptamine. Une poudre divine à peu près naturelle. Avec ça, t'es tellement détendu, t'as l'impression d'être au pays des nuages. C'est ce que j'ai de meilleur, ma grande, ok? C'est quoi ce livre? C'est un livre de Kant, mon capitaine. Ah, tu t'intéresses à la philosophie maintenant? Philosophes ne sont ni des soldats, ni des ennemis. Ils pensent le monde dans leur globalité. Et... Silence! T'as peut-être fait Sciences Po. Et tu crois peut-être tout savoir, mais ici c'est l'armée, coco. Et à l'armée, tout ce que tu dois savoir, c'est savoir obéir aux ordres. Tout le reste, tu l'oublies, c'est du superflu. J'entends pas ta réponse, là. Oui. Mon capitaine.